Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu añí ekkán important hóbor loiyóre házir óiyi. Tóile añárar ziín niki Rohingya báiyain de ek báiyore ek báiye, ek báiyore ek báiye ducmoni gorér, ek báiyor loi ek báiye enkelafi gorér. Endilla hodin kessú hotábattára báiyaindóre buzáibolla, buzáiyore hoibólla, ar endilla ducmone ducmoni gorér, bála maincóre hóraf banar, hóraf maincóre gom banar, endilla endilla hodin hotá loiyóre añí onorar muntu házir óiyi. Onora fottí ekzone fúniba buli añí acá ummid gorír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor Rohingya báiyain ókkol, maa boin ókkol, Arkanor zobinot asó, Bangladecor zobinot asó, sára duniyair mazé ze zere asó, Allar duniyair mazé, Allar zagar mazé, bekkúnore mui mor torfóttin hár uggúa gura óite, boro óite, murubbi keram bekkúnore mor torfóttin salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde aijja 28 tarík, Bangladecor kemor kissú hotá hoitó mone hoór. 28 tarík óile Tongla Baing eriya, Tongla Baingor 2019. Allaye bekkúnore hefazot rakók. Ar gorónor maa boin ókkol, ehón hóiddome maramari Bormar théma doloiyóre, ziín niki Arkanor zobinor mazé asé, ínolla hár zone dua goríba, e loi maramari óiye de ínolla buliyóre. Tará tará maramari gorédde no, kissú maramari gorédde no, báiyain ókkol. Lasor mazé añárar maa boinnún morer, añárar ódore musolman moredde. Militari ókkole guli salar, boro boro hátiyar ókkol marer, añárar maa boin ókkol morer. Toóu aijja añára Arkanor zobinottin, añárar zaga zobin bekkín fíli zaigói baade yó Bangladecor tambulor tole gún zaidde, Bangladecor mazé, merin mazé gún zaidde. Ó báiyain ókkol, añárattú tóken ahol noór. Aijja tuáñra Bangladecor mazé hoggúa manúic asó de, ARSAre ducmoni goródde, hodún báiyain, tuáñra yó añárar Ruáingga báiyain. Aññí uán tuáñrattú zuab sai de, no Súulla, no Biruson. Toóu héndilla héndilla hoto dilla Húson ókkol asó, Aiyub tará óite zedún asó óriye báiyain ókkol. Tuáñra yó uggúa Ruáingga báiyain buli hoiyóre, tuáñra uggúa Ruáingga théma dhokualor. Aijja 2012 lóti, alhamdulillah. Tuáñra honómikká Bangladecor hañsa hañsa fakkó ódde báiyain ókkol, Ruáingga kemótti lezai lezai ziín alekínolla mater, uitalla mater, italla mater, koumor dorólle guzorer, hítararé dóri dóri lezaiye mari feli baade, merit gañrai eri baade, dui sair fañs din baade tuáñra zaiyóre atin zaiyóre hín tulór goi. Ín folanaye mailló de, ARSAye mailló de, héng hoói bonnami gorór. Ó báiyain ókkol, 2012 lóti tuáñra ARSAye tuáñrare maná goijjé né honó? Yián tuáñra appi diya hó na, meherbani gorí tuáñra híyan zuab diya hó, añára tuáñrattú zuab sai. Añára yó Ruáinggar fuzzí. Buzó né bazi ókkol? Tuáñrattú yián añára appi sai, tuáñrattú yián mani dukument sai de. 2012 lóti tuáñra honó edda hottí zaiyóre uggúa dola maijjó de asé né? Hátiyaror hotá feli rakó. Dola uggúa maijjó de asé né? Hálot mazé hálot, naf doriya hoó de híyanot mazé uggúa dola maijjó de asé né? Ó bekuf ókkol, beháiya, becórom ókkol. Tuáñrattú nillanken córom nái? Aijja Nosúlla hóde hé manúiccúa Saudi Arobot aiyóre hodúnore dola gorí, mocuwara tocuwara gorí, ukká ikká asú hasú dahái baade tiañr gattí hodún loi giyé goi. Zaiyóre atin mara cúru. Ó bazi ókkol, manúic gom óibolla ná saá? Tuáñra Nosúllaré hoóidde, ó Nosúlla, tui hár ekzonoré Kuran dóri sóon goríyoré biccác di diyoré, aññí yó zibá niki ARSA asé híbar loge fong óiyum, fúfong goríyoré añára ham goijjúm, héng hoói hoói bicí maincóttu foicá loiyót. Añáttu endilla uggúa mal lageddiya, endilla uggúa boro gas lageddiya. Héen hoói loiyódde héçe añára yó así. Allaye toré tor niyot thík nái de hétalla Nosurulla, ó Nosurulla, tor niyot thík nái de hétalla tor gurufót mui accílum goi. Tar baade tui fucár hotá baade kissú nohót. Toré 9 mac bon gorí raikké, 11 mac bon gorí raikké, 9 mac maijjé de Bangladecór gobornmente, ebaror mazé baijjé mari félaibo, Allaye toré, tor mout hañsáiye. Nobi sóinna hoóde íbare hoóidde, ó nobi sóin, ufor mikká sa, astan yián hone banaiyé de, torár ga torá elómdar, torár ga torá jentleman no kuwalaiyó. Tuáñra zodi jentleman óile, Bangladecór honó ekkán zagar mazé sur gorí táko de sur ókkol, honó ekkán zagar miyór mazé, Citang ók, Koksbazar ók, Dhakat ók, tuáñra ekkán ofisor mazé, gobornmentor ofisor mazé cín goillé héçe aiyóre tuáñra añárar maincór loi dola óo na. Dola ói faribá né tuáñra? Tuáñra zodi dola ói faro buli hoilé, tuáñrar loge dehá dibálla mui aim, mui aim. Bangladecor mazé mui aim. Nosurulla hoóde hítare gotobaror mazé Bangladecot giyónge, fún goillé fúnor bon gorí di. Tui añárattin ar Ruáingar zibá niki boro armi asé, temado asé, íbar loge fong óibo buli hoi tiañ foicá loiyé de. Ó beiman Nosurulla. Tui añáre sinot, añár nombor toré asé. Tui añáre kol gorí ai, toré welcome. Kintu tuáñra zodi ere Bangladecor zobinor uore boro ekkán zodi miyunir mazé zaiyóre cín goró buli hoilé, añáre zodi tuáñra face to face cín goró buli hoilé, hon macot aá foribó de, añí tuáñrar loge dola óiyum. ARSA, ARSA, ARSA gorí kiyólla mori zoór goi? Añára ehón ARSA, ARSA gorí moridde no. Ze morotfuaine koumor dorod loiyóre Arkanor zobinor mazé mori zargói, hítaralla buli añára moroiya. Uba ARSA, iba folana, iba ARSO, iba. Añárar hóbororé saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe goró, like goró, share goró.